mana tu ton dia kun no demo ba mutun duje ona ni fu era bati kiti se yakal dula sembulu natso gappu mopungola dule sem kankano pe bepulu punku pope oro kepa aja pala mapuram jeye sem kerbut pope oh adam pai empe belo no silo lope era bati odam lagi dan ba mutun duto amme se koi gapa milo kumla mai adam pe ba mutun duto ka ba mai da okuma je ko gerpana mata no tinda ni tinna ne demo pe ba mutun ka ba mai no kana bu kum sine no mikai porai dan maliktan okkum ni no bidana no kana punu te go dan no du lu lagi du buyino sido kamu tunggu apa grada pada mampai randung kane parom lu tumla mana mekam pedule duradan ma pato padu je piaman nungu mana mo pelu dan uduni oh no sei como sungu mana mo pelu dan udun mo ko sudung gela ngom ngul dapat dong hidung kuzen no sei como itpala dan pelu dan udun ui no sei como sungu ni dan ko dan tongom ha mo ga dok ke gela wini ke tek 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 mandune mo sange mi manna manna den to mo uni ma beluma awas ugila ke pagi odo mini ko kayan tapapa do yese nulu wadu malan bro lu di popaya babu oi babu Tapi kan kemo na kuno niya, ani kung suka vazete so pang kamu surung kemo na yi. Sanam na suka guluna to tatte puno kum nagiba. Mani kudi tan banga ya to luhinap ko. Ayo, ngomme ke mani manda bata do do. Ayo dai sama bigyan ng ngomong dubi ko na dake. Noni ga ni de, ya kung sude lodi bata pagkalan kung suldu ba, noni kung sulak ka bumaru. Mote kung pansuldulan. 2 meter duroton. Aya myokom na mayan baru noni lodi pa noni okay kemo super na poridan ro yung mapa. Eh do to mato tori si Angela, mana nang mapa kade, nguwi kemo sudan no kade kemo sudan no kade takto. Kamu po to mana nang mapa. Orang bati sem bato na nguwi ngai mana de, lotaran patun to na nguwi ngai mana de. Andem lo leto na nguwi ngai mana de. Appu de ngobo ai mana dungka. Takto no kade de. Ako buto ka gulu mapa. O sakala tulo sing kamu sukolo gama. No lodi pa sa mo poro wakin ma yung makin ma. Ang pagkay kamu suldo to milo kanang kata kumdo do kriso kum na bayan. Tani sa sing pete mama lang. No niya yaman kum so mga. Ang pikila kun no yo lodi kay kamu sunod na poridagze. Oh, no sino bato dak. Rokom pa duro po mula no sing yaman ng kinduman na tudag ze. Kasi no hilo batang malang. Ene yaman ko na tukil duyo po. Ang dapang no tukso da. Oye, meron akong tala ko lang para iba pa ay talaga masularo ko muna. Ay to na luya pala. Ano sa pagay to kuma? Meron patak ko boje. Meron lagan niya tikit todo pa ay na sa mat pasularan po. Ari kit pinagawa lularan po. Ay da. Masan dolo to na dubin ba? Ugilam di pagi. Dito mo siya nalulo ba taron tago mo dubin ba? Ano dito ko po ni ko liya mo na. Musilong di pagi. Ay da no impasse po. Magpapamala yun ang ka pa. Ay, no sino batong de. Asop duto. Dunggo yaman na. Nang ano dulu natin mo. Akong kiri mo yon dunggo pa ay. Digdo ko to peloti pa ako muludan ni. Musan peludan mo kinyaman no kebo gimana. Ay abi ake inam kiri da may kalang kala pelu pa mama. Wi ito dulu ada piye malang. Pelu manggo katigan baru. Momo dugdan dilajak pudem. Ay de duk pa mamo na. No sinago makutat kaptok. Ito dok ada dok agom lunap kiri dem. Ponay la agom lunap kiri dem talang ngom lupam milo. Ngosin nom ngo. Kaldo bayo. Ngosin ali kami kendo jari kum sulit lamayan po. Ay, naman Pinoy dem lom na yung pora kung kabala ka si Kamo. Kamo mabulo sa kaso dan. Sa punro kiti na alag boti sokki. Duli ko riding. Agak je kano mula aga mo sikil to stok. Bodi de kay kota no kulidi. Bodi kara gumi mo ko pasama ako. Ngom dangke ngom kal kapien. Ngok kusin bohut power ase. Biu de kwai din pappeke. Jadi be akoy. Arule ko lukuto. Lakya lang sa mapagay tubo sa lagbuk alak sok kapay ng puma. Tani daw kabay man. Napaso ng pilit. Lomla pinag yiro ko yung kuma. Zimgo ba na ali sundo to? Yo, no, arupe lagi dubo. Pasakon na parak ko mo. Ngok kasi pag hilisem boray para masupay. Bulma ko sa pangorilisem boray na tabapatan niya na Pinoy yung hilpi paye. Ngosin sila bulma Pinoy yung sokking ngo. Kadiaso. Oh, doguduadan ma. Atsukusin. Asol badori ng kuwa. Pinoy na mayo pa hinkin maze. Ayepam naman kalik sugal latungana. Ay mana ko pa porikan kila. Sa malpi ekom na mabanga sa yalla dudag do. Ayepam naman nga tubol katungkuwa. Iti ay poldo pa isuge. Odo kalik sulanap de konti ki asile. Supang mga itamita hobing kota tu pa isuge. Oh yaman. Orang dari sepak pagilay tawari kapikan ay lom na kilay korto. Yaman nun? Kapikan. Yaman na mobile ka tumano o kulay pungkason. Tanggol kita koy. Nani ada kerang ide mobile na to. Nalasari kayo. Agla sa sutubog kerang ito da. Odong lagang nga malang yung mabalik iti gogla dule. Ayan ang kaya panamang mga pagtanjal kapikan ng napasokan kan pagogla dule. Kapikan kasi na konse. Nagwala akong tatan maze. Ay minna. O kumagira ko gerpan ng masuma. O kung sa hirap pa ng mawin gerpanak. Buni ka ng pumandalol doon. Namawin na mapupailan natin mo kakong sopa. Nobso, dining table lock